naglinog lang. Lang. Jesus Christ. Sis, makatras ka pa. Dili na. Ito. Oh, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, kusog kayo. Ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Nakapagod ni sa bridge. Lord. Wala. Away, Carson. Kusog kayo lang. Kusog jud kayo. Pizza. Ay, Lord. Shit, sis. Okay ra mo, kuya? Lord. Anong umayo buhaton, day? Wait lang. Tawag kang manang, di. Lang, manaog, mi? Manaog kita, Goro. Manaog to, sis. Ang bridge, sis. Ha? Let's go down. Dili, uy. Go down. Panigo naman ako sa kanan. Lang, manaog mi lang? Kusog yun kayo siya lang.